Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون. Muhtaram o mukarram muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Suratul Ankabutor 14 nombor ayatottún loti Allah subhanahu wa taala toufik dile torjomar mukhtasar mafhum boyan gora zaibo. Ei foila surattún loti yián boyan óiye de, ahle iman ókkolore hoiyé de, mani tuáñrare emtehánor mazé, emtehán no goríyore tuáñrare ende basá zaibo, fas gorí diya zaibo, héndilla no. Motolob óilde yián. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Mani, أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Bas, añí iman ainní, hén hoilé kafi óibo. Yar baade Allah subhanahu wa taala ye ei iman ainné hoiyé de hítarare honó ekkán emtehán no goríbo, emtehán mani azmaic ókkol, ítarare bout dhilla goríyore, tokolif ókkol diyare tarare héndilla ebbere zeén iman ainné hén hoó mazé di félaibo héndilla no. Toi yar baade kafer ókkolore hoiyé de, ítarare ki hoiyé? يعملون السيئات أن يسبقونا. Mani bura ham goríyore basiyare ziti zai faribo, tarare yián hoiyé de, mani bura ham goríyore basi no fariba, añí iman ainní hén hoiyóre basi no faribá. Duniyar mazé Allah subhanahu wa taalar torfóttun imtihán hámaka óibo. Toi híyanor misal, ze ayat, ehón ze ayat telawat gorá giyé de, foila cúrut, héndilla iman ainné de hítarare imtihán goijjé de, héçe bútore foila cúruttun ayat, zibá 14 nombor ayat, ibár mazé Hozorot Nuh aláihis salamor mutallek hotá hoór. Nuh aláihis salam koumor mazé azab ei tufan aibar agottún 950 bosór foijjonto accíl. Nobuwot faiyólloti yar baade koum híbar hañsé 950 bosór foijjonto dawot dil. Toi ei dawotor mazé ei koum dase beca beci ei Hazrot Nuh aláihis salamore ei beci toziya ókkol diyé. Toi ekka dukka 2-3 bosór foijjonto añárar uore ehón de ekkán zulum ói aiyér, ei 70 bosór ólloti. Híinor mazé yó hodún faiyé, hodún no fa, lagatar 70 bosór añárar koume ezzon mani héçe bútore zulum faiyé de nái. Kissú faile 10 bosór faiyé de goi, hijrot goijjé. Ar mata ar hodún asé, ítara 10 bosór faile ítara hijrot goijjé. Héndilla ar mata ar 10 bosór, héndilla, héndilla faiyé de. Kintu Nuh aláihis salamor babote fura 950 bosór foijjonto, no sódi foijjonto, nowa century, century mani 100 bosóror uggwá century hoó. Urdur mazé sódi buli hoó. Héndilla 900 bosór foijjonto uggwá manúic zodi héndilla toziya fadde óile, tóile Allah hondilla goríyore sobor goijjé. Te Allah subhanahu wa taalar banda ókkolore héndilla lamba thaim rakíyore, lamba thaim tarare emtihán goríyore, tarar soboror emtihán Allah subhanahu wa taala lo. Te héndilla dhoóñr azab ódde tara zara zeén tara zulum goijjíl, héndilla tarar hañsé héndilla dhoóñr azab aiccé. فأخذهم الطوفان. Te tarar hañsé ei tufan zibá aiccé, tufan ódde añárar Rohingya hotár mazé tufan buli hoó. Mani zibá faní adde boiyare tolottún, uottún zibá faní aiyé, bolka mari mari, te híbare tufan buli hoó. Te héndilla tufan zibár mazé honíkiye basi no fare. Yahá tak Hazrot Nuh aláihis salamor ei fuare zettót mazé azab aiyér, te Hazrot Nuh aláihis salame ki hoiyé fuare? يا بني اركب معنا. Añárar fúañti ai, uçí zaigói. Te hétte Allah subhanahu wa taalar torfóttu ki hoiyé Hazrot Nuh aláihis salamore? يا نوح إنه ليس من أهلك. Híba tor ahalor bútore no. Te nobi ókkol ahal hondilla ói fare de? Ziín saleh ór. Te Kenanor mutallek Allaye ki hoiyé? إنه عمل غير صالح. Gairu saleh, íba fasad gorí accíl, saleh no accíl. Hétolla ze honó halotor mazé, ze honó woktor mazé, ze honó zomanar mazé, ze manúic gairu saleh óibo, ín azabor cíkar óibo. Ín Kuranor ei ayator zoriya ín sabit. Tará, ítara gairu saleh accíl de hétolla koum ín fasad gorí accíl, hétolla buli tarar hañsé azab aiccé. Ehón ayat ibár mazé Hazrot Nuh aláihis salamor mutallek hámaka ziyán eçé 950 bosór foijjonto ziyán hoiyé, híyan hámaka íba umor faiyé de no. Koumor bútore híba accíl de. Hazrot Nuh aláihis salam koumor mazé 950 bosór foijjonto dawot dil. Yar baade فأخذهم الطوفان. Tufanor baade ar matta ódde Hazrot Nuh aláihis salam, Hazrot Ibne Abbasor koul mozin aró 60 bosór accíl zinda. Tóile hé hísabe óile 950 de 60 bosóre giya ór, 110 bosór ór. Ar zodi dawotor nobuwot fonor baade, 40 bosóror baade zodi dawot zodi 950 bosór di de óile, to 40 bosór baade 60 bosór, 100 bosór, 100 de, 950 e, 1050 bosór ór. Te bahár surot, 1000-or uore boyos Hazrot Nuh aláihis salame faiyé, héçe bútore 950 bosór foijjonto koumore dawot. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه. Allah subhanahu wa taala hoódde ki añí Nuhre, Nuh aláihis salamore añí di feçáiyi íbar koumor híkka. فلبث فيهم, لبث mani thoron. فيهم, tarar koumor mazé, ألف سنة. إلا 50 عاما. Tóile 1000 bosór hoiyé, kintu 50 bosóroré homa félaiye. Istesna goijjé deri, إلا 50 عاما. Tóile am edde sana duwá aiccé. Sana mani yó bosór, añárar Ruáingga hotár mazé sana mani yó bosóroré sana hoó. Amun mani yó de bosór. Te sana edde amor mazé ki forok? Sana hoóde ze bosór ziínor mazé toklif, rat, muckilat ókkol táke, íinoré, íin dase toklifor dase rator bosór en hoó. Añárar hotár mazé dinuware bosór en hoó. Amor yó bosór, sanar yó bosór. Tó Arabir mazé forok yián, ze bosóror mazé rat edde toklif, musibot ókkol beci óibo, híinoré bosór hoibo, ar ze bosór ziínor mazé kúchhali óibo, gulagala beci óibo, híinoré am buli hoó. Hozorot Yusuf alaihissalamor kissar mazé, فيه يغاث الناس، عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. عام فيه يغاث وفيه يعصرون. Mani فيه يغاث mani zor baric beci óiye, ó bosór uba zibar mazé zor baric óiye, zor baric ónor zoriya gulagala beci óiye, يعصرون, عصر يعصر hoóde musuriyaré roc niyala diba. Te zettót mazé zor beci óiye, gulagala beci óiye, híinoré musuriyaré gulagala roc hái faijje. Te mani ze bosór, ze bosóror mazé kúchhali óiye, híbare am buli hoó. Yián diyó maincé dua goré de, كل عام وأنتم بخير. كل عام, mani hár bosór tuñí dase khair afiyotor sáte tákibálla. Te tóile sana edde amor mazé yián forok. Sana hoóde ze bosóror mazé toklif rato, híinoré sana hoó, ziínor mazé kúchhali óiye híinoré am hoó. Yián tó buzá zadde, Hozorot Nuh alaihissalam 950 bosór koum loiyóre dawotor mazé beci toklif edde bordac, tokliforé bordac goríyore koumor muúntu accíl. Yar baade ziín accíl híin óit fare cántir sáte accíl. Tufanor baade híin yar baade cántir sáte accíl. فأخذهم الطوفان, 950 bosór baade, فأخذهم الطوفان, ítararé, e koum, e Nuh alaihissalamor koumoré, tufane dóri félaiye. Kiyólla ítara dase zalem accíl de tolla, وهم ظالمون, ítara zalem accíl de tolla. Te ehón bas ki Hozorot Nuh alaihissalamor e dase, tufane zettót dóri félaiye, yar baade فأنجيناه, añí najat di, basai félaiyi Nuhre. وأصحاب السفينة. Safina hoóde no ziyán Nuh alaihissalamor yián lamba kissa. Te yiánor mazé muktasar bábe, muminoré buzadde, mani hámaka iman aní baade, toklifó bordac gorá fore, kissú toklif aiyédde óile, toklifor dhore zodi murtad ói zargói de óile, híyanor mazé aró beci bodda musibot. Hétolla zodi iman ananor zoriya, iman ainné de híyanor sobobe zodi toklif aiyédde óile Allah subhanahu wa taalar torfóttu híyanolla dhoóñr boro ajor asé, ziyán naki yar ayator mazé, yar agor ayator mazé hoiyé. Te Allah subhanahu wa taala ye tufan aiyénor hítararé dóri félaiye baade yó dua Allah subhanahu wa taala ye Nuh alaihissalamre basaiye ar utaráre yó basaiye. Hontaráre, sofinar mazé boccíl de hín. Noor mazé, Nuh alaihissalam yián lamba kissa, da sura, yián mazé, yián to mazé muktasar bábe ainní, oinno ayator mazé sura Araf, Suratul An'am, tara Soffator mazé, Suratul Qamar, Suratul Haqqa, te sere da tafsil bar bábe ainní, Suratul Hud, Yunus, Anbiya, ere muktasar, sura, Hozrot Nuh alaihissalamor, da asé kissa, Suratul Ali Imran mazé yó, Suratul Nisa mazé yó, Suratul An'am, Araf, Yunus, Hud, Anbiya, Suratul Mu'minun, Suratul Furqan, Suratul Shu'ara, Saffat, Suratul Qamar, Al Haqqa, baade ahérote Suratul Nuh hoiyóre uggwá mustaqil uggwá sura asé, ere yó asé. Te Ankabutor mazé ó muminor ekkán, ze ekkán azmaic óibo, hé híyanor mutallek ya cúdu bana noiya bábe goríbo de héndilla no, azmaic ín yar agottú yó óil, óil de óil, lamba thaim tarar uore óil. Yar baade zará niki héndilla, ya'maluna sayyi'at yasbiquna, mani bura ham goríyaré basi zai faribó hoiyé dé, basi zai faribó dé, héndilla mone goijjé dé, te hítararé yián tonbih dedde. Mani bura goríyaré honíkka basi zai no faribó. Zendilla Nuh alaihissalamor koumoré fa akhadhahumut tufan, tufane dóri felaiyé, ei zalaminoré yó. Te ahale Makka ókkoloré yó yián hoiyé dé ki, tuáñra zulum goillé tuáñra te basi no faribá. Tuáñraré Allah subhanahu wa ta'alar torfóttu honó ekkán azabe tuáñraré dóri felaibó. Ódede zará iman ainné, ei hítararé Allah basai felaibó. Zendilla niki Nuh alaihissalamoré basai felaiyé, fa anjaynahu wa ashabas safina. Safina ókkoloré basai felaiyé, héndilla ódede imandar ókkoloré Allah basai felaibó. Te yián de asé, hás gorí, ei safinar mutallek ziyán hoór, wa ja'alnaha ayatan, ayatun wa ja'alnaha, ei ashabas safina ziyán asé, yián Allah subhanahu wa ta'ala ye lil alamin, aibó de duniyar maincólla bóliyaré, yián ekkán ibrot, ayat, nicáni hísabe rakí di. Te aijja bout zagar mazé, Raciya de Turkir border, ziba mura far asé uñsor, zibar mazé hámica borof fore, ere ibar tuillar mazé bas ki héndi yián dikki bóli hoiyére bas ki, te duniyar mazé aijjó foijjonto yiánoré talac gorát asé. Zeilla Kuran nazil óiye de thaimor mazé Feraunor lac, ayat nazil óiye de thaimor mazé Feraunor lac honó duniyar mazé no fa. Kuran, Feraunor lacoré ficóttu aibó de ítarallá bóliyaré ibrot, nicáni banai rakí hoiyé de, bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Ze októr mazé ayat ibá nazil óiye, hé októr mazé honó, de asé Feraunor córir bodonoré honó no fa. Yar baade, ayat nazil ónor baade kissú maincé inor tahkik goríyaré, Feraunor lacoré tuaiyaré, loiyaré aijja ódode duniyalla bóliyaré ekkán nicáni Misiror mazé raikké. Te héndilla ódode ei Hozorot Nuh alaihissalamor safina ziyán asé, kacti nou ziyán asé, yiánoré yó ódode duniyar maincólla nicáni hísabe Allah subhanahu wa ta'ala. Yar baade ei 15 nombor ayator mazé ar kissú hotá táki goi, zodi hítara, wahum, 15, 16 nombor ayat, 14 nombor ayator mazé, wahum zalimun hoiyé de, ziyán naki, fa akhadhahumut tufan wahum zalimun, 14 nombor ayator ahéri. Te híyanor mazé zodi ítara zulum ziyán tará nizoré nize otóba afosor mazé zekkán tarár bútore zulum rawaic accíl, híyanottú ítara zodi azab aibar agottún zodi ítara zodi híyanottún basi ai zaito buli Allaye azab tarár hañsé ar no di fetháito. Toi ziín naki Hozorot Nuh alaihissalamor uore iman ainnil, ítarare Allah subhanahu wa taalaye ei zeilla sura Hudor modde hoiye, حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور. Nuh alaihissalamor faní tufan aibar agottún meçir bútottún ei giya ókkol butbuçai butbuçai, وفار التنور hoódde, híyana. Meçir bútottún faní butbuçai butbuçai, héndilla goríyaré bout din foijjonto faní butbuçai butbuçai niyalat accíl. Te hé thaim híbar mazé Nuh alaihissalame hoiyé dé ki, احمل فيها، قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. Toi Nuh alaihissalamor kistir mazé sowar óibo, se mazé hár kisimor duwa duwa, zuru zururiya. Hár kisimottún duwa duwa. Mani hár kisimottún e zuru zur. زوجين اثنين. Te ziínore héçe kistir mazé, noor mazé uçíbolla hókum goijjé. Zará naki iman no aní, hítarare hókum no goré. إلا من سبق عليه القول ومن آمن. Zará iman ainné hítarare hókum goijjé, ar iman ainné de manúic Hozorot Nuh alaihissalamor fúañti bicí hom. Tóile insán bicí hom, to januar ókkole zura zura, zodi fottík zedugún duniyar mazé háiwan ókkol asé, áñtiyar zur, gorur zur, mucir zur, gúrar zur, gadar zur, te bade héndilla zodi bag, balluk zedugún asé, híin zodi egúne zur zur dóile hottór ekkán eda asé, no óit fare. Ar héttor mazé honó mecin nái. Te híyanore hon kiliyare Allah, dase Nuh alaihissalame híyanore salaiyé. Híyan hodin foijjonto dase fanir uore accíl. Te yián ekkán alak lamba history. History hínor mazé kissú Baibalor kissú dohól asé, tarík ziín asé, taríkor mazé to Hozorot Nuh aláihis salam zettór mazé 600 bosór óiye, héttor mazé tufan aiccé héndilla. Baibalor mazé asé de, Nuh aláihis salam zettór mazé boyos 600 bosór óiye, héttot asé tufan ibá aiccé. Yar baade, Baibalor mazé 70 din ne prai 80 din foijjonto tufan ibá faní bóra accíl. Yar baade faní hoimmé, dase no, yián dase uggwá murar mazé zaiyóre, uggwá murar tuillar mazé zaiyóre, no yián baijjé, te aste aste faní homi giyé goi. Héndilla Baibalor mazé asé. Te Kuranor mazé ziyán asé, yián alak alak. Te ek ayator mazé, ek surar mazé ek dilla asé. Te sura de asé, Suratul Qamar, وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. Iín beggún Allah subhanahu wa taalar sokor samne. Ziyán goijjé Allaye Nuh aláihis salamor koumor uore ze ekkán tufan aiccé, faní aiccé, iín beggún Allah subhanahu wa taalar muúntu. Te yar baade Hozorot Ibrahim aláihis salamor wakiyare muktesor bábe boyan gorer. Te Nuh aláihis salame koume Nuh aláihis salamor loi hondilla bebohár goijjé, híyanor ítara hondilla sáza faiyé. Ar hé sáza híyan Allah subhanahu wa taala ei duniyar maincólla aibó de kiyamot foijjonto ekkán nicáni hísabe Allaye rakí diyé. Te yar baade 16 nombor ayator mazé hoódde ki, وإبراهيم, mani, héndilla zendilla naki Nuh aláihis salamore di feçáiye, ولقد أرسلنا نوحا, héndilla, ولقد أرسلنا إبراهيم. Te yar mazé yar baade Ibrahim aláihis salamore di feçáiye. Te Ibrahim aláihis salame nizor koumore ki hoiyé, إذ قال لقومه, mane, uán yad gorá zette, إذ tún اذكر. Mane, uán yad gorá zette Ibrahim aláihis salamore, Ibrahim aláihis salame nizor koumore hoiyé de, ki hoiyé, اعبدوا الله. Allar ebadot goríballa, واتقوه, Allaré dhoraiballa. Ziyán, ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. E Allaré dhoran, yar Allar ebadot goron, Allaré dhoraiyóre, Allar ebadot goron, híyan óilde tuáñralla óile behétor. Zodi tuáñra híyanore waki zano de óile, te تعلمون tún elom. Hámaka híyanore zana foribó, elom híyan cíka foribó. Hondilla accíl de Ibrahim aláihis salamor zomana. Ibrahim aláihis salame koumore ki hoiyé de? Surat Maryam mazé nizor bafore dua, يا أبت لماذا تعبد الشيطان؟ Te butor mutallek hoil. Tase Surat Hajj mazé, Sura Anbiya mazé yó Hozorot Ibrahim aláihis salamor furafuri ei kissa lamba gorí asé, koumore ki ki hoiyé, ebadot goitté hoiyé, Allaré dhoraité hoiyé. Te ze zarare ebadot gorér, Allaré eri diyaré, hín hítara hodún sis banaiyaré, héndilla aró dhoilla bodhoilla hínor mutallek nam ókkol diyé, ibá de asé, hajat fura goríya, ibáye zor doiya, ibáye rizik doiya, héndilla hodún banai banai, tará tará ki nize nize banaiyaré, héndilla hodún, ya, tará banaiyé. Te, hálake zará naki héndilla banaiyé de, ítara Allaré baade, héndilla hodún sis banaiyé de, ziyán Allar sifat asé, ze sifat ziyán Allalla hás, hé sifat hín, en hoduggún sizolla tará dewta ókkololla mutayin goijjé de, ze sizor hítara hínor honó malik no, hín hítarattú honó hálator modde ói no fare. Kintu sis yían Allar torfóttu, Allattún ummid gorá za. Te ziíne Allah gairulla baade ziín Allah bóli sis hás goijjé, ziyán naki zamana e hálat, e hálor mazé, e mondiror mazé héndilla butottún, kuacilottún, fattorottún kissú mage. Héndilla zará iman ainné hítara hoborot zaiyóre hoborottú mager. Eén hoduggún sis mager, ziín Allah baade honíkka di no fare, foncán mager, yián mager, uán mager. Te ziín Allah baade honíkka di no fare. Yar baade hín dase, bas, dase ibá, baba ibá hode, ibár eçé gile foin fa, baba ubár hañsé gile sóri fa, baba arekbar hañsé gile don doulot fa, héilla hodún tará mukorror goijjé, banaiyé. Te héndilla hodún sis, ze sis banaiyé, hín hítara nizottú banaiyé de. Hálake hín hítaralla hín mustahek no. Héndilla hodún sis, giya misá hotá hodún ítara banaiyére, héndilla ókkol koume hín goijjé, Allar ebadot no gorí, Allar cúkuriya no gorí, hálake Allar ebadot gora foitto, Allar cúkuriya gora foitto. Ossé insán de asé mori baade za foribó de Allar ikká. Tui zaráre, zaráttu maiggíl hítara uddúa, óde Allar ikká zaibó de. Mori baade. Tui añára zará uddúa Allar ikká zaibó. Tui hítarattú añára zodi magidde óile, tui ki añára ki yián ki no buzí magidde, naki añárar akolor mazé forda fori giyé de? Te yián insánottu buzón sa. Buzíyaré Allar ebadot gorí, Allar cúkuriya gorón sa. Yián óilde ayator kúlasa, tafsir. Ibrahim alaihissalame ki hoiyé, وإبراهيم, zetór mazé Ibrahim alaihissalam nizor koumoré ki hoiyé, اعبدوا الله, Allar ebadot goríbolla, واتقوه, Allaré dhoraibólla, ذلكم خير لكم, yián de asé tuáñralla bóli beci behétor, Allar ebadot gorónan, Allaré dhoranan, zodi tuáñra yiánor zano de óile, yiánor ba tuáñrattu elóm táke de óile, waki tuáñra de asé Allar ebadot goríba, Allaré dhoraibá. Te yián tuáñralla bóli behétor. Ebar, إنما تعبدون من دون الله أوثانا. Toi hítara Allaré eri diyaré awsánor ebadot goittó. Awsán hoó de, wasan hoó de, dhoóñr dhoóñr fattór loiyaré ze sis ókkol, murti ókkol banai, inore wasan, wasan buli hoó, jama awsán. إنما اتخذتم من دون الله أوثانا, zará Allaré eri diyaré awsánore ilah banai, héndilla Allaré eri diyaré awsánore ibadot goittó, tuáñra de asé Allaré, إنما تعبدون من دون الله, Allaré eri diyaré, من دون الله, Allaré eri diyaré iriya, دون الله, غير الله iriya. Te awsánore ibadot goittá, yar baade وتخلقون إفكا, ar tuáñra de asé ifkun hoó de asól mazé, asól sis ziyán asé, híyanoré uldha felon, híyanoré ar dhila gorí felon. فأنى تؤفكون. Allah yar agottún ziín siratul mustakim hoiyé, te híkka no zaiyeré, tuáñrttu zikká za foittó asól, híkka no zaiyeré tuáñra hoóñkka zorgói, فأين تؤفكون، فأنى تؤفكون, mani فأين تؤفكون, hoóñkka zaiyeré tuáñra duc hoór goi, zikká za foittó híkka no zai. Te ifkun mani aré asól ziyán asé, híyanor uldha felon. Te insánottu asól za foittó de sóiyi hedayotor mikká. Te hedayotor mikká no zaiyeré Allah hoódde ki hoóñkka zorgói. فأنى تؤفكون mani, فأين تؤفكون, hoóñkka zaiyeré, zikká zorgói, híkka zaiyeré tohón duc háiba de. Ere hono híkka zaiyeré manúic sóiyir uore no tákibo. Zeilla naki ehón añárar kom beci issá, ei duc, ikká dar, ikká dar duc hár, sari, zikká za fore híkka no zar. Zikká zaiyeré kamiyab óitam añára, añára zikká zaiyeré Allarttú ehón, Allah añárattú ki sar híkka no zaiyeré, ei kene Yahudir ikká zar, kene Nasarar ikká zar, uán dorde uán baijjar goi, yián baijjar goi, dorde ziyán baijjaile, ziyán baijjaile, ziyánor mazé dorde kúli gile, ziyánor, de asé, Allah ye ticket, Allah ye ziyánor guarantee jonnotor rasta deháiye, híkka añára no zar. Óikka zar, zikká zaile añára rasta tuwai no faiyum, óde híkka zar goi. Te yían hoódde, Ibrahim alaihissalamor koume ei but ókkol banai banai hítarare ebadot goittó. Ar híin hítara namó dito. Ibá de asé yián Allah, ibá de asé ibá zora nibo, ibá de asé rizikor baraibó, ibá de asé fua dibo. Héndilla sis, héndilla hoddúr hítara ifkun goittó, mani banaitó dóriya. Ar إن الذين تعبدون من دون الله, ar Allah yián hoódde ki, mani becók yiánor mazé hono cók nai. Hámaka hámaka zará naki tará ebadot goittó Allaré eri diyaré tará, لا يملكون لكم رزقا, tuáñrar hono rizikor malik tará hono halotor mazé ói no faribó. Yián ekinor sáte. Zará Allaré eri diyaré oinno kiyóre ebadot gorér, oinno hásti ókkol, oinno deuta ókkolore, e fattór ókkolore bana banai, awsán ókkolore ebadot gorér, ítara لا يملكون لكم رزقا. Ítara tuáñralla, Allah hoódde ki, ítara tuáñrar rizikor malik no. Rizikor malik hon na? Rizík hattú tuwa foribó de, indallah, Allattún. Fabtagu indallahir rizq. Rizíkor malik Allah. Hétolla rizík hodé yián Allattú mago. Allar hañsé ikká zaiyóre tuwo. Ar zibá rizíkor malik, zibá rizík dibó, toi híbar ebadot goró, wa'buduhu. Toi híbar ebadot goillé híba rizík dibó, rizík dile híbar cúkuriya adai goró, washkuru lah. Toi iín beggún gorá foribó de, añárattú híkka, Allar híkka za foribó de, hétolla ilayhi turja'un. Ahér anjam añárattún ódede ikká louta foribó. Óde Allar híkka za foribó de. Ar honikka zaibar rasta nái. Toi zarár ze niki Allaré eri diyaré, zará oinno hoborot zaiyaré, uikká zaiyaré, zará ei hájat ókkol fura hoiyaré, hájat rowa hoiyaré Allaré, Allar sifot ziyán asé, insánor uore fit goríyaré, hítarattú mager goi. Toi hítara hoddé Allar híkka zaibó de. Ar hítara rizík, tuáñr rizíkor malik hítara no. Hítara tuáñra honó halote añára rizík diyó no faribó, foóñrai di no faribó, ziyán híbattú añára magir, hín Allaye bade ar honikka diyó no faribó. Toi zibá di faribó, híba óilde Allah, híbattú mago, fabtagu. Rizk ziyán asé yián Allar héçe, toi híbattú tuwo, ar híbar ebadot goró, washkuru lah, ar híbar cúkuriya adai goró. Kiyólla, ilayhi turja'un. Ahér gar añárattún híbar hañsé za foribó de hétolla.